Halo semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini dapur Mama Cihuy akan membuat leker Holland. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.